Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي وفق من شاء لطاعته من عباده المؤمنين، كفى بالموت وعدا وباليقين غنى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, karena pammasena simatana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, maka loki mai atau pada engka siritu simata pangoloi tanra sukkuruka tendigangkata, koitopa ritu pappaja mappatutta ri sarajanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pakkamasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lalenna kesempatangngewe, engka ritu pada nawerekki kesempatan kesehatan, lebbi-lebbi pa ritu teppe engka nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bisa meninggalkan pekerjaan kita. Isalai koromai jama-jamang linota, usahata, pangoloi teppe engka nawerekki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala melaksanakan perintahnya. Alhamdulillah, dengan salat maghrib secara berjamaah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala asipaduppayaki ritu pamale'na lino nennia akhirat matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita peruntukkan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keritu siddi nabi yang kipura nutus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan risalah-risalah agama Islam, digo engkata ritu pada makkacio, papolei iyanna engkena perintahna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi matti engka ritu wedding mancaji syafaat di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, semoga kita dipertemukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilalang suruga pammasena matti, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, sebelum saya lanjut, lebbi riolo ritu, lo dampeng maraja nasaba makurang anui saddae, perre-perre saddae cedde. Ya tabe, sining tomatoakki kasiki ri wettuiwe, rampe silappa, dua lappa werekkada, untuk simata sipakainge, siparingerrang. Pada tongke narampe Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Wa zakkir," berikan peringatan, "fa inna zikra," karena memberikan peringatan itu tanfa'ul mu'minin, sangat-sangat bermanfaat bagi orang-orang yang beriman. Jadi, tanra-tanranganna tu tomateppe'e, narekko engka tassalanna, pigau anu masala larangan maksiat, nariparingerrangi natarima sibawa madeceng. De namega bicara, de namewa. Berarti itu adalah tanfa'ul mu'minin, ciri orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai engka siddi pakkutana makkeda, aga perbedaanna Islam dengan iman? Aga nasa perbedaanna ro selleng sibawa teppe? Ternyata nabali to panritata makkeda, iya ko selleng mannessai rita. Narekko mabbere sellenni makkeda, "Assalamualaikum," yang jelas nabali makkeda, "Waalaikum," manessani selleng itu. Narekko massempajangngi, manessani selleng. Itu pengertian Islam menurut narampe panritata sebagian. Tetapi atosi nasengnge narekko teppe, sionrappi tellu naseng panritata narekko teppe. Meyakini dalam hati, mengucapkan dengan lisan, kemudian napigau'i nasaba lanro ale. Bahkan makkeda panritata narekko teppe, sionrappi yasengnge kalimat takwa. Sebab makkeda panritata engka tau mateppe, belum tentu dia bertakwa. Tapi kalau orang bertakwa, jelas dia sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi taparajai addampeng. Kira-kira pada di mana tu tomatoakki e? Mega ladde itu masigi pura jokkai. Berjamaah maghrib, isya, subuh mungkin. Tapi iyaro narekko tapura massempajang, purani mabbere selleng, massikkiri, taparajang addampeng maraja, Bapak sekalian. Narekko tamassikkiri naibacai makkeda subhanallah, alhamdulillah, akbar, biasa iyaro taparajang addampeng idi imatta okkoe. Iyami ko bunga na makkeda subhanallah, iko matu matterui, subhanallah, bla, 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 bla. De naka matanrang iyaro. Berarti engka teppe'na, berarti makurangi ketakuanna. Apa iyatu ketakuangnge makkedai panritata tellu pengertianna yasengnge takwa. Salah satunya adalah takut. Berarti ko mitaui tauwe, musti napakanjaki ro baca-bacana ro. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi taparajang addampeng, sebab biasa engka ro maderri, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, akbar, bar, bar, bar. Namannessa naseng Puang Allah Ta'ala makkeda, iya pu tarima narekko makanja, iya pu tarima narekko mannessai. Jadi makkedai panritata, inaro ciri-cirinna yasengnge to mateppe, pasti engkai maccio nasibawai ketakwaan amitoro ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata iyatu idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitalah umat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi'natu umma paling malebbi ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi naweddikki malebbi? Ternyata engka dua pasala naseng panritata naweddikki malebbi. Yang pertama adalah umat yang diijabah. Umat yang diijabah. Narekko millau dokki, pasti natarima Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma makkeda panritata sebagian, iyatu paddoangengnge engka to tu napasiwala Puang Allah Ta'ala, bettuanna nappaki millau doang tappa napatarima Puang Allah Ta'ala, engka to matu okko peso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangge biasa engka tau makkeda, "Magi ji pale kasiya e? Mattottongeng na millau doang. De namelo kabulkan Puang, de natarima Puang Allah Ta'ala." Jadi makkeda panritata tentang masalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ko makkuero bateta mappikkiri, palisi lokko aleta, parissa-parissa aleta. Parissa iyaro sempajatta. Parissa hubungatta ri padatta rupa tau. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi naweddikki umma malebbi, umat yang mulia, umat yang utama. Iyaro denre yang pertama, umat yang diijabah. Kemudian yang kedua adalah umat dakwah. Inaro kessinna idi sellengnge nasaba iparentah mettokki ero untuk saling mengajak, saling mengingatkan. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu maderri biasa engkalinga makkeda, iro nasengngi ko urusan-urusan akhirat marejjing, tapi ko urusan lino luar biasa. Nasalai bolana mappammula tania ele subuh. Lisu lo bolana, wennipi nalettu. Berarti narekko engka tau mappakum le'na naseng gurutta, berarti dia hanya memikirkan urusan dunianya, tertinggal urusan akhiratnya. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata makkeda panritata, narekko meloki ritu engkai pikkiriki urusan linota, engka tokki wedding simata pikkiriki urusan akhiratta, maka engka tu warisang nawerekki Puang Allah Ta'ala. Tapi iyaro warisangnge, Pak, Ibu, tabe, tania warisang waramparang, tania warisang pangka, tania warisang jabatan. Aga pale iyaro warisanna Puang Allah Ta'ala? Ini ada saya catat, tepatnya surah Fatir ayat 32. Peddi mo tabuka-buka Quratta. Kemudian iko tabaca ro aya'e, makkeda gurutta sikanja-kanja'na ritu, ibaca-baca to iyaro bettuanna, supaya engka ipaccedde makkeda aga je bettuanna iyaro aya'e. Narampi Puang Allah Ta'ala, "Tsumma aurasnal kitaba allazina istafaina min ibadina." Hai iko atakku, majeppu walekku tu warisang. Aurasnal kitab, kitabullah, kitab Al-Quran. Ternyata inaro warisanna Puang Allah Ta'ala lokko idi mai atanna. Tapi iyaro aya'e, kitta akorangnge, nawarisiko Puang Allah Ta'ala lokko idi maneng atannae, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Min ibadina," iya tomi atanna napuelo'e. Dena iya manenna ata tarima iyaro warisanna Puang Allah Ta'ala, kitabullah, ayat Al-Quran. Ternyata sambungenna ko aya'e, tellu kelompok modele'na idi atae tarimai ayatna Puang Allah Ta'ala, tarimai warisanna Puang Allah Ta'ala. Nomoro siddi, faminhum zalimun. Iko bettuangngi ro aya'e, makkani bettuanna makkeda faminhum zalimun. Golongan yang pertama, dia menzalimi dirinya. Iko pabbicara Ogi ro makkeda menzalimi, alena mato solangi alena. Nisseng makkeda sempajang waji'e, ko de tamassempajang makkinrakki. Nisseng makkeda ko tamassempajang bere jama mega palanna, de napigau'i. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira matu ro, pada biasa riengkalinga, bagi orang-orang yang menzalimi dirinya, di akhirat nanti ada dua tempat, kalau bukan surga, nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi na mega tau liseki neraka paccallanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata di ayat lain makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Jadi Puang Allah Ta'ala, iyatu neraka upancaji, iya mega liseri matu okkoro, bangsa jin dan bangsa manusia. Aja na dibicara ke tentang masalah jin. Karena kita ini manusia. Pakkutanana. Engka biasa makkutana makkeda, magi na mega rupa tau liseki neraka. Neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Ternyata lanjutanna si aya'e, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Iwelengngi ati tapi de napattong ayatna Puang Allah Ta'ala. Sikenna ninang iyaro ayat yang pertama saya bacakan, "Faminhum zalimun li nafsi." De napattongi ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko rampei, Pak, tabe taparajang addampeng. Narekko rampei, iparingerrangi makkeda, "Sempajaki he." De tu gaga mammula-mulang itanengi matu tau narekko mate ko nakibburu senna sempajangnge. Awwe, lemmuna nyawana mappebali makkeda, "De topa jiga tau lisu mappau." Lemmu nyawana mappebali mappau. Berarti iko meloki mappikkiri tau bangsanana iye alena solangi alena. Berarti nangkalinga iyae tapi de napattongi ayatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Walahum a'yunun la yubsiruna biha." Kemudian iwalengngi pakkita mata, tapi deni tero kekuasaanna Puang Allah Ta'ala, makkeda sininna yang kettalle ko lino iyewe, itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini hamba hanya diberikan kesempatan untuk bekerja, diberikan kesempatan untuk ke kantor dan lain sebagainya. Kemudian yang ketiga, "Walahum la yasma'una biha," iwelengngi iyaro paringkalinga dicili, nengkalinga mo. Nengkalinga mo. Tapi terkadang nengkalingai tama ko duccili kanang, massu'i duccili kiri. Sampai-sampai ada satu riwayat, engka siddi pajjaga kibburu. Iyaro pajjaga kibburu e, kira-kira kapang ro pajjaga kibburu, parisi ga tau mate, nalai sara, Pak. Nakea iyaro kuburang marioloe, kuburang maittae. Nappa napasipulung iyaro tengkorak kepala mayat, napasipulung. Purana pasipulung, male adidi, nappa natoddo tacciddi-ciddi. Iko engka natoddo, natia tama, nabbiang. Iko engka natoddo, matterrubammi, nabbiattui. Iko engka natoddo, natoddo inang ero adidi, naleppang ko tujunna otakna, maka nale pema napakanjaki onroanna, nasiba mai madeceng. Itanaiwi, makkeda magi nang iyaro pertama, mutoddo de natama, muabbiangngi. Makkeda pappibalinna, iyanaro naseng contona, siddie tau, engka iwereng pangaja, engka iwereng naseha, tapi deja namelo tama, nengkalinga mo. Magi pe nomoro dua ero, tamamo matterru, tapi inaro naseng ro makkeda, masuk kanan keluar kiri. Magi pele tapakanjaki onro-onroanna ero nang ero siddie, tamai, leppang ko tujunna otae, makkeda, itulah ciri-ciri orang yang mendengarkan, nengkalinga sibawa madeceng, nakkamalakangngi, napigau, napagguruangngi. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kita takutkan, Pak, sambungan ayat e, "Ulaika kal an'am bal hum adal, ulaika humul ghafilun." Yakkitorangi ajakka mana Puang Allah Ta'ala, padaki naseng olokolo'e, matunapi na olokolo'e. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka pemeng, Pak. Koro denre ayat yang pertama, "Summa awrasnal kitaba allazina istafaina min ibadina." Ternyata warisan Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat Al-Quran, Kitabullah. Iya tommi nafole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelompok yang pertama, faminhum zalimun li nafsi, dia menzalimi dirinya. Kemudian yang kedua, faminhum muqtasidun. Nah, iyaro kelompok yang kedua, yang engka-engka na cedde. Tapi biasa yang kelinga makkada, ko narapi si wettunna massempajang, massempajang si. Iko manyameng-nyamengi naseng, ko maperi-peri nasedding, massempajang, ko manyameng-nyamengi, nallupai si. Berarti engka mui rekeng cedde iyaro. Kemudian kelompok yang ketiga, kata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faminhum sabiqun bil khairati bi iznillah." Engka to kelompok matu, nappa je nengkalinga kareba, makkada misi pengajian teko Masjid Rahmat Taluma. Apalagi idi ko jamaah engka metto jamaah okkoe, atina la metto sare ro, Pak. Okko masigi te di Pangkajenne e, iko meloki male sara, Pak. Wenni-wenni ro pengajian, lette-lette mani bawang. Bahkan kalau di jamaah tasbih itu, Pak, mungkin kalau kita di sini sering masuk, tiga malam dalam satu minggu kita lagi pindah tempat. Bahkan kemarin, Pak, tabe taparajang dampeng, poleki jokka-jokka de, itu jokka-jokka ro, Pak, makkapalaki. Balikpapan. Lettuka koro, tasselang aseddi, Pak, engka to telipongika. Makkada, panna matasbih tauwe. Ternyata ero, Pak, toi telipongika menurut penyampaianna lokko iya, ko de salah paringkalinga, naseng makkada tau majama je nasengi apa e. Paremang, Mak. Jadi makkadaka, jadi meloka naseng, Pak, macio lo ikuti pengajian tasbih. Ya makkadaka, taparajang dampeng iko makkukku meloki maddio ko iya, marejjiki apa engka ka iko Balikpapan. Walengngi alamatna masigi nonroi tellette pura iye, Masjid Ar-Raudah, Saroang. Masjid Ar-Raudah baru-baru ini. Walengngi alamatna. Natelepong sika, "Pole ni, Pak?" "De, Pak, de nasa wita masigi, ada ko marejji memang naruntu ero masigi ero." Cinrana Ar-Raudah, makkadaka iko to de nengka najokka lokoro, marejji naruntu. Jadi aga podangngi makkada tajak bawang na, Pak. Lisu, Pak, matu insyaallah. Makkuero penyampaianna, Pak. Berarti ciri-ciri orang seperti ini melo itobakengngi tassalang. Nasaba makkeda itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah dosa yang kita pernah perbuat. Assala de'topa nokko garongkongangnge monro nappasetta, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kesempatan kepada kita hamba yang selalu berdosa, narekko mitoba, insya Allah natarima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, di denre urampei, selama iye, Pak, kita tidak bisa mengumpuri bahwa ko jama-jamang lino mannessani, Pak, makkeda namo de niparintah tauwe, namo de nisuro pakkeda tauwe, namo de niparingngerangi tauwe, pasti napikkiriki tentang masalah urusan linona. Kalau tentang masalah urusan akhirat, okko mettoni parelluki simata siparingngerangi. Jadi makkeda sebagai panritata tentang masalah urusan akhiratta, narekko engka tiro melo maddibola ko paringngeratta atitta, aga naseng panritata, maka sering-seringlah mengingat yang namanya kematian. Kira-kira makkedaki, Pak, toringngerang moja amateangnge we? Iko idi okko, Pak, jelas makkeda toringngerang amateangnge, Pak. Mabberejamaki, massempajang parelluki. Yang jelasna lima kali sehari semalam pasti toringngerang amateang. Kita sudah takbir, membaca doa iftitah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sempajakku Puang, pakkasiwiakku Puang, atuo-tuongekku, amateakku, pasti toringngerang amateangnge. Tapi ero carata mingngerang amateangnge jangan sampai hanya to maringngerang bami ko mateangnge. Ternyata makkedai panritata, engka tu ciri-cirinna, narekko idi atae simata mingngerangngi yasengnge amatengeng untuk berpikir tentang masalah urusan akhirat. Aga naseng panritata, yang pertama, ciri-cirinna tau engkae simata mingngerang amateangnge, memikirkan urusan, untuk urusan akhiratnya, maka pasti dia memperbanyak waktunya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti napamegai wettunna ritu makkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamana ritu pakkasiwiang sempajatta. Nasaba satu-satunya, Pak, ibadah yang terafdal ri seseta idi ate umma selleng adalah okkonitu pakkasiwiang sempajang. Iko to makanja sempajanna, Pak, to makanja tuma'ninana sempajanna, Pak, naruntu'i napolei mabbere jama, takko naruntu iyaro mabbere jama'i namalessi imangnge, pasti perasaannya gelisah. Betul apa betul? Iko to makanja tuma'ninana massempajang, Pak, narekko mabbere jama naruntu iyaro mabbere jama, depa namakanja roko'na sujud, depa makanja sujudna tudang, maka gelisah perasaannya. Pasti rasakan itu idi, Pak. Tapi taparajang addampeng, hanya to paringerrang mi sebenarnya, Pak, apa iko idi okko jamaah ta jelas tapaham manenni. Tentang masalah tuma'nina, tami tu syarat sempajang, syarat sahna sempajang. Jadi bahkan engka panditata makkada, rekko de' namakanja tuma'nina sempajatta, bahkan sebagian panditata makkada berarti sempajanna de' nissa. Onro pentingna itu rasangnge tuma'nina. Iyanatu passabareng, Pak, ternyata makkeda panditata, iyanatu passabareng nataro itu sikkiri, nataro doa pallawangenna garakang. Contoh, rokoki. Agi baca ko rokoki? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Tuli ulang-ulangi mi itu pangajiangnge, Pak. Tuli moti pallisu, pallisu. Pada mati tu ayat ibaca, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Akkasiagi baca rubu? 33. Oke, Puang Allah Ta'ala, pappinyameng apa, aga pipilih massakkaro? Lisu-lisu makkutoni pengajian, Pak. Jadi, naro passabarenna, to accataro, nataroi sikkiri, nataroi doa, pallawangenna garakangnge. Sarekkuammengngi, engka ritu wedding makanja'ni tuma'ninana, makanja'ni ammekko'na cedde rokotta, nappaki makkedde, nappaki suju. Tabe taparajang addampeng. Jangan sampai rokoki, Pak, tabe taparajang addampeng. Aja kammani ro sikkiri'e subhana rabbiyal azim, aja kammana okko laleng ati tabaca, aja lalo, Pak, Ibu. Apa itu sempajangnge, makkalmi sempajangnge, kedo-kedo, nabaca-baca. Ah, kedo-kedona. Pakedo lima, Allahu Akbar, aga baca-bacana, ibacani doa, ibacani sikkiri. Maladde beda tu, Pak. Narekko naleppakeng lillah subhana rabbiyal azim, kebanding dalam hati saja, sialalona lettu nitu. Tacoba dibayangkan. Jadi maderri iyaro, Pak. Ko jokka ka siddi kampong naleppang massempajang, takko makkero, de' toreki wakkada. Tapi perasaangnge seddi makkada, "Weh, pekko mana carana te baca ero?" Sialalona roko. Allahu Akbar. Jadi de' tu napaja, Pak, yapparingerrangi ero tentang masalah sempajatta, pakanjaki tuma'ninana. Jadi inilah ciri orang yang selalu mengingat kematian, memperbanyak waktunya untuk beribadah kepada Allah, utamana sempajanna. Kemudian ciri-cirinna, natambaiwi tu sempajang, sempajang sunnah. Tania bas sempajang wajibna. Apakah mawittiri? Apakah mattahajju'i? Sering kita dengarkan, Pak, tentang masalah salat witir, nigi-nigi tau jagai sempajang wittiri'na, napanennungi wittiri'na, maka insya Allah laleng tinrona makkeda gurutta, de' tu napakatulu-tulu ko setang. Tabe, Pak, maka jo tanaiki. Biasa ki katulu-tulu, tengkalinga te, makkeda massempajang, biasa ki. Kira-kira engka tu biasa katulu-tulu makkeda massempajang atau bangi tauwe? Jadi makkeda gurutta, narekko katulu-tuluki massempajang yarega bang tauwe, makkeda gurutta, Puang Allah Ta'ala tu pakainga ko makkeda oto'no, banni tauwe. Yakin dan percaya, Pak, tomatoakku idi maneng koe tentang masalah sempajang wittiri'na, wedding tarasaka tu, Pak. Bahkan kita gelisah. Biasa ki, loki mangoto, poloki kampong mabela, lisuki, biasa ko mata kola, tappa tinro bani, magi nagelisah perasaan. Ternyata maringerrang pakanjaki pikkiriki, pakanjaki paringerrang, ternyata, we, de' pelo poso, de' pelo pura massempajang wittiri. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musti napakanjaki ibadah wajib, ibadah sunnahnya. Makkutoparo sempajang wajibna, sempajang sunnahna. Tama-tambai sempajang sunnah, asenna, puasa sunnah. Urampeng siki cedde, Pak. Mungkin idi maneng tomatoakku tentang masalah puasa mi carita, mungkin ada yang rutin melaksanakan puasa Senin Kamis, kita bisa rasakan itu, Pak. Kalau ada puasa Senin Kamis, nengka lasa-lasatta, Pak, insya Allah. Maringeng sedding ero, maringeng sedding. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, bagi orang yang selalu mengingat kematian untuk memikirkan akhiratnya, maka dia memperbanyak waktunya untuk selalu berkumpul dengan keluarga. Kira-kira engka makkutana makkeda, aga hubunganna paddeppu-deppuki sibawa keluargae, aga hubunganna sibawa amateangnge sibawa ahera? Mannessa ladde hubunganna, Pak. Rekko engkani situdang-tudangeng, engkani detta, engkani anritta atau kasabatta, tudang-tudanni okko. Engkana mette ciddi, pada engkani tu sipulung-pulung, situdang-tudangeng kesempatangnge we. Saba dendi sengnge-sengnge amatengeng, niga mana missengngi bae sangadie, maka pada kesempatan ini, engka tassalatta, engka dosata di antara kita, mari kita saling memaafkan. Tabe, Pak, kalau ada keluarga, sudah berapa tahun itu berjalan, Pak? Ya, ko de usala, Pak, kurang lebih 99 massappu siseng. Pengajianna iyaro, Pak, pertamanya sekali dalam 3 bulan pengajian massappu siseng. Kadang di Massepe, kadang di Pinrang, kadang di Parepare. Kemudian berjalan-berjalan, sekali 2 bulan. Berjalan-berjalan, sekali sebulan. Iko-iko dari Massepe nadapi gilirang, iya turun hubungi sapparengngi paccarama, iko pengajinna makkeda aja musappa idi mangaji. Ini, Pak, bagus sekali. Jadi saya sampaikan kepada teman-teman dai, makkeda we makanja ladde naseng dilaksanakan itu. Kemudian, di samping dia pengajian, makkebbu toni arisang. Jadi biasa ko loka, ko iya nadapi girakku mabbere pengajian, biasa orang pe makkeda, jangan sampai berjalan lancar arisannya, tapi tidak lancar hubungan silaturahmi. Okkoro monro naseng gurutta ro, magini pamegio tutta untuk maddeppu-deppung sibawa keluargata, karena hubungan silaturahmi kita, kita akan mempererat hubungan. Nasaba iya makkukkue, Pak, ide nak munri. Biasa engka tau, Pak, massappu sisemmoi, bahkan de nasissa, de nisseng. Apalagi ko massappu kedua mani, massappu ketellu mani. Tapi, Pak, taparenyang dampeng, inilah sepupu yang mengundang ke Balikpapan, Pak. Ternyata, Pak, lettu mani okkoro, to siruntuk maneng ero bengko, kada we, mareppe mopa hubungatta, dan lain sebagainya. Dan ada satu pelajaran, Pak, tabe, saya tidak membanggakan sepupu saya, saya tidak membanggakan. Ternyata, Pak, iyaro undaki lokkoro, makkeda sappiseng, olli tauwe. Ternyata, Pak, kurang lebih 50 orang kita berangkat. PP, dia yang tanggung semua pengelli tiket, alena maneng tanggung iyaro pengelli tiket PP. Masya Allah. Melo siki lisu, napampessiki bujang cella. Masya Allah. Aga banna podang, Pak, makkeda deng, ilo doang bau sehat-sehat. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya manenna gunana, nakkeloroki panditata, ciri-ciri orang yang selalu mengingat kematian, memperbanyak waktunya untuk selalu berkumpul dengan keluarga. Saling mengingatkan. Tapi iyami rejjinna, Pak, engka metto tu wettu nengka marejjing, narekko engka salah siddinna keluargata, massempajang manenni ro laingnge, alena bani massempajang, de sekada pekko carai podangki, pekko carai paringerrangi, wedding to massempajang. Apalagi ko narampe ro makkeda, de topa gaga tau lisu mappau, de topa gaga tau. Masya Allah. Kemudian selanjutnya, ciri-ciri orang yang selalu mengingat kematian akan memperbanyak waktunya untuk selalu bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marepa ditangkalinga makkeda, de tu gaga tau, de gaga dosa tassalanna. Maka mari kita memperbanyak bertobat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ipamegai tobatte ro ko ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang masalah dosa di antara kita, "Kullu bani Adama khatta'u, wa khairu khatta'ina at-tawwabu." Sininna ana' pona Adam engka maneng tassalang dosana. Sikanja-kanja'na tassalang naseng Nabi sallallahu alaihi wasallam, at-tawwabu. Bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentang masalah tobat, Kira-kira engka makkutana makkeda, "Pekko sicarana weddikki simata ipamagi tobatta ri Puang Allah Ta'ala?" Ternyata Pangulutta Utsman bin Affan, kita mengambil pelajaran Pangulutta Utsman bin Affan. Iyaro Pangulutta Utsman bin Affan, rekko jokka-jokka sibawa sahabat e, natoko mattangngi jokka-jokka, nalaloi siddi kuburang, Pangulutta Utsman bin Affan leppangi takkajenna, Pak. Iyaro leppanna takkajenna, leppangi terri. Maka ditegur oleh sahabat, "Hai Amirul Mukminin, magi jero nako tojokka laloi kuburang, muleppako takkajenna bakka terriko? Magi nasa muterri?" Irampengko tentang masalah azab, masalah hari kiamat, de umarigaga. Maka mappebali Pangulutta Utsman bin Affan, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-qabru awwalu manazilil akhirah." Iyaro naseng pikkiriki wedding paterrika, nasaba iyaro naseng kuburangnge onrong mammulanna naseng ahira. Wa akhiru manzilin manazil dunya, iyaro naseng kuburangnge onrong paccappuranna lino. Nasambungi pappibalinna Utsman bin Affan makkeda, "Faman naja minhu fama ba'dahu aisaru." Nigi-nigi salama narekko tamai lalenna kuburu'e, majeppunna naseng ri esso ri monrinna, ri monrinna maka wedding satu lolong paccalla pakkutana, tapi maringi pakkutana ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa illam yanju faman ba'dahu asyaddu. Nigi-nigi masessai mate okko kuburu'e, naseng Utsman bin Affan, majeppunna ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala ri ahera, maka lebbi masessapi, lebbi marajapi tu paccallanna ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mari kita memperbanyak taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa allazi yaqbalu taubata an ibadi. Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti tu natarimai atassalatta, natarimai, naddampengi dosa atassalatta, wa ya'fu anis sayyi'ah, akan memaafkan kesalahan kita, mengampuni dosa kita, wa ya'lamu ma taf'alun. Magi nawedding natarima Puang Allah Ta'ala tobatta, magi wedding naddampeng dosata, wa ya'lamu ma taf'alun, nasaba sininna tu ipuadai, iwerekkadai, naleppakeng togi lilla yarega de, laleng ati, isseng maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata, Pak, iyatu idi, rekko to jokka, Pak, jangan sampai makkadaki jokka ke lale, Pak. Engka tu dua malaikat dampingki, Pak, ko to jokka. Engka pura sahabatku, Pak, non Islam, sibawako majjama, karena saya pernah, biasa ka mancaji tukang kayu, perabot. Iyaro sahabat ero tania selleng. Jadi engka na lettu, yolo lettu ko jamange nappa ka iya. Makkeda iyaro sahabat e, "Niga tasibang?" Iya makkeda ka laleku. Naro makkeda si, "Siako sibawa?" Makkeda, "Telluka." Mette makkeda, "Berarti mujeppui alemu?" Makkeda ka, "We, maja dengka tania selleng disseng maneng yo." Jadi makkedani, "Magi?" Makkeda, "Telluku sibawa." Makkeda ka, "Engka malaika akko he. Ada malaikat pencatat amal kebaikan kita, ada malaikat pencatat amal keburukan kita. Tapi engka siddi dena nulle catat malaika e, iya engka biasa nattokeng ati." Contoh misalnya, contoh misalnya. Aga jero ustaz yang maccarama ero dena sikenang songkokna, seumpama. Dena sikenang majekna ke makkoro sarubanna, seumpama. Atau kayak di ibu-ibu e. Biasa tu, Pak, biasa tu ibu ko laleng atitta metto makkeda, "We, maka je makkoro yang hubungan napake majekna ke makkoro." Maka bangsanani ro, Pak, dena catat, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pasti nisseng maneng iyaro. Makenaro, idi e, sukkureng marajata, ataki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de tu mabela pura seng atassalang, dosa, kekurangan, maka mari kita memperbanyak taubat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita memperbaiki, memeriksa diri kita sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lisuka paimeng, Pak, makkeda loki metta jagai aleta, Pak, makkeda idi natu umma paling malebbi, umat yang paling utama dibanding umat-umat yang lain. Umat yang diijabah, umat dakwah. Jadi baik sangadie, Pak, atau kayak misalnya taruntu jokkaki, takko mitaka engka tassalang kekurangan, aja tamitau, Pak. Amparakka. Okkoni tu monro, Pak, irita. Rekko engka siddi tau engka tassalanna ko dosani pengajari natarimai sibawa madeceng. Maka itulah janji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Itulah ciri-ciri orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi mari kita mempertahankan ibadah-ibadah yang kita laksanakan ini, ipadecengi bateta mappakasiwi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakessingi tuma'nina sempajatta, pakessingi baca-bacata, iyaro passabarna naseng panditata, mai ko to pura mabbere selleng, dianjurkan kita beristighfar sebanyak tiga kali, nasaba istighfar tentang kurang tuma'nina, istighfar tentang masalah bacaatta, istighfar tentang masalah garakatta. Sebab makkeda gurutta, gunana istighfar e, rekko engka tassalatta dosa biccutta natitta, maka masija lolo Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, setiap kita selesai salat mengucapkan salam, maka aja tellupai sekurang-kurangnya istighfar sebanyak tiga kali. Tabe taparajang addampeng, mungkin inilah sempat saya sampaikan pada kesempatan berbahagia ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya kepada kita semua, terutama kepada diri pribadi yang berbicara. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.